Nyimi ka gipwoyi. Apwoyo. Aa, ladit cip mona kacel ki ludito weng, an amiyo pwoc madit. An atye ka cito direct i peny amega. Obedo i wun wubino ni myero kiroc tekwaro pa Acholi ki bene Acholi gin guribbe. To mogo madongo mubedo ka timme i kom lutinowa, lutino Acholi, oye wek awaci, Wan mutye i te dero wawinyo ni wun Acholi wutye ka lweny kekenwu, wutye ka nekke kekenwu, enoni ber bo? Wubiroco tekwaro nining ka wutye ka nekke kekenwu wun Acholi? Meno lapeny eno me acel. Lapenya me namba aryo, Ngat ma lubo kor acana ka tye ladit rwot acana, tekwaro pa Acholi ka kobedo kicako ni kipwonyo. Buki mono ma kiyubo pi tekwaro Acholi ma myero kipwony ki kitino i cukul ma nongo bene tye i leb Acholi kiyubo mono tika? Ludito ma wun wubino ka yubo tekwaro Acholi-ni, wek wan mogo ma wangwa ne neno-ni wacak kwanone. Tekwaro pa Acholi-ni mono ludito mere ma nyang gucako? Kita naka ne Honourable Minister ma yang acon, Ladit Owiny Dolo obedo ka tito ne jo kwene oa ki kwene ki kwene. Angeyo ni eno-ni ka tye i buk, lutino gikwano. Kiketo bene macalo peny, lutino bene kipenyogi kwede, Anga ma myero guco buk eno-ni? Ladit Rwot Acana kede ladit ladit Chief Monarch. In dong iyubi ka owacce marac. Mistake is for eh, in dong iyubi. Ki ladit Olara Tunu. Wunge kit ma myero wun wutim ngo? Kiyubiwa buk cani me tekwaro pa Acholi-ni. Ki bene, pingo wan bene pe wubayo idea pa Waganda ka Rwot kitye ka kelo kicak pwonyo dano ni dano weng cong ki i ngom? Enoni bene pwonye wek woro enoni bene gubed tye. Loka me agikki, wun mono yubo komiti executive pa Acholi me tekwaro pa Acholi dong tye ma wun wuwoto kedgi pe kinyuto i nyimwa kany ma wun wubedo piny kedgi wunyamo tam kacel i lok me tekwaro pa Acholi yako wucako keto kede woko bot lwak nongo wubedo piny i kacokke ma meo macalo Acholi tekwaro association pa Acholi. Enoni tye, an ape ki lok mapol, lwonga ni Mego Rose Atuka, latin pa Delayed Atuka. Ee, nyaka lane ma Rose Atuka. Rose olwonga ni an Chief Mona. Rose, Lubanga ni Rose Lubanga ni twal lok ki i Ci mono aye ngat a dong piny wange dong oketo kore o i to. An atye cik mono i to paco pa Acholi-ni. To paco an atye cik mono. Ento dede title aye adada pien Lubanga aye cwalo i dogi. Olaro bulu tye cik mono. Pito dok winyo na dong oloko kany tye cik mono. Jo muloko kany mapol ni weng. Chief mono, ma Moses Okot, Chief mono, oto paco pa Acholi. Rwot owaco ni, Acholi maro lweny kengi, ni Acholi ma woko lwenyo kengi, nekke bene kengi. Icito naka woko pingo? Tung nino kany awala pe iye me pa Acholi ma woko. Kit Acholi dong ni en guweko lok me roco paco tye-ni. Me Acholi dong pe kit ma yam. Naka man lubino tamo ni en gitye ka lweny i kom lawote ni en aye gitye ka lweny i kome. Jo mukene ling alinga. Jo mukene ling pien tamo ni ngat a lweny i kome ma en pe balo i kome ni tye ka mine gum. Pien ni ka nene dano weng yako lok kaka yaka ni Ngat otimo kit i mung, ocoyo goba i kome i mung, ni kimaka, ni kineka. Dano mapol ling woko ki i goro eni ngat ma obedo ka can. Dano mapol ye ci i wigi. En gin ma weko roco paco. Myero obed tye ni ene. Roco paco myero obed tye ni ene. Kit acwiny eno me lweny i kom ki kekengi, ngat ocito malo myero giywa gudug piny ni gibed marom. Rod obedo kwene ka buk me yubo tekwaro tye. Wan obino kany ni wanyam lok i lok wawek botwu. Buk me cik pe a ki botwa. Wun wucito bedo piny dog kaka ki dog kaka, ci gitoro weng dong bedo buk pa Acholi. Ki bene ba, Rose, buk me neko mac ki ot ma tye ka wang tye, bukke tye. Dong mac dong opoto i kom ot, ci dong pud iyenyo buk ni kineko nining? Kicoyo tye kwene, bukke tye kwene. Tye jami mogo ma pe mito buk. Gin ma Lubanga okelo i wii ni nyutiko ni mac ka tye ka wango ot kadi piny owot pingo ka iromo jako oboke myero igo kwede ka iromo jobo kwer kwede dok i kunu nyo cit iket lalingin i pii ibol malo kunu eno ni bukke dong kinywali kwede anywala. Naka nyom kite kinongo dano kene ni bukke peke. Ento in ingeyo, pien jami me tekwaro ka iwaco ni ico bukke, icoyo bukke a ki kany naka i pol. Ki bene, buk pe ngat acel aye coyo. Buk nongo kono iwoto i kin dano ipenyo tam ka icoyo dong. Me aryo i kin me penyo winy lok me roco paco pe tye ka lweny i kom rwot mo i Acholi, pe ka lweny i kom rwot Acana, pe ka lweny i kom rwot i Wel. Ka nongo walweny i kome nongo pe lwongowa kany, nongo en pe lwongowa. Lok me roco paco ma watye iye-ni obiweko bedo i ker, obiweko bedo rwot mit adada. Pien nongo Acholi tye madii, Acholi tye dano kikome. Dano ma ka Rwot ogoyo dur kit mugoyo tin-ni, nen kit ma tye kala Rwot bongi. En ma wan wamito ni en aye olar tun pe mito bedo lawi rwodi me Acholi. Winy dong bene pe leko aleka me bedo lawi rwodi me Acholi. Pe bene mito bedo rwot me pa tongo. Ento gin ma timme marac i Acholi lito i koma. Ki bene, dok iwiny man maber, Keket dong ni rwed Acholi pe winyo lok ka ngat mo kit pud tye ka telle, ma nyuto ni lok me lweny i kom to pa Acholi ni kong wamak breka kong rwodi gulweny pi mwaka miya adek ka dong gin otyeko yam wan dong cit lok me roco paco kumeno. Paco to nongo rwodi tye, paco tye ka medde ki to nongo rwodi tye, paco to nongo an atye, paco tye ka medde ki to an atye. Ento an dong amako penitencia anako ni gin ma atye ka timo tin lukwer tye mwaka 18 angec ma lweny tye otumo ci amako penitencia ka maleng amako but wun weng ka rwodi wa biwinyo dogwa ni gibed piny ber adada ento Ladit Rwot, walub bot wun luwotwu, me acwali pe obikuro ni wun pe wutyek lok eni, nyo wun pe wuye ni gityek lok. Lok me roco paco ot pa cwiny ma tye ka wang-ngi omyero kinek mac eno-ni o weng. Ento bedo ber mada ka rwodi acwali otellewa yo i lok me roco paco. Bedo ber adada. Muweko in ilwongowa ci wabino kany-nyi, wamito ni rwodi otel yo i lok me roco paco. Ka rwodi pe otelo wi i lok me roco paco, wan omege watimo ma ka megwa, ci lumyero cudi dong waco ni to muneko paco kile nganga, dong watimo ma ka megwa. Ento angeyo ni pe tye rwot mo i Acholi i lok me roco paco ma pe tye kwedwa kacel, pe angeyo mo. Pien kabedo 23 ma tye dong 23 weng rwodi aye olwongowa. En rwodi mulwongowa-ni bene awinyo ni ngat ki tung-ngi, ngat ki tung-ngi, pe ni jo tung cel keken aye olwongowa. Gin weng wan ma ocito kunnu bene pe waroko lok me twommegi ma ka meggi-ni pien ni wan wamito ni kirocwa, wamito ni ket dong Rwot ma tye ki lawoti nining? Rwot eno-ni mito ni dano gubed lumero i ker ma ka mege? Pe mito. Wan oloko i kom arege, wan oloko i kom gwec kom, wan oloko i kom adegadega, waloko i kom kit ma nano iwinyo omera madit oloko. Eno-ni gire, ka wun wumon wun ninyeke, wan pe wubikuro ni kong wun ninyeke myero kong wutyek lok-ku-ni, yam wan pe wubino ni gitye i lok me roto paco, wan wumedde anyim. Pe pi yenyo gin mo, pi neno ni acel oa ki i peko. Roosevelt owaco ni, Acel myero guwor Rwot calo Baganda. Winy mere man tamma ba, en bene omiyo tamme. Acholi pe guwor Rwot calo Baganda, Acholi guwor Rwot kit ma Acholi woro ki Rwot kwede. Baganda tye ki tekwarogi, wan tye ki tekwaro ma kabedo. Baganda ka Rwot obino, guroko bota piny, Rwot wok ki i kome. An ateng ni Rwot mo pe owoto, pe aye ni Rwot mo, an abut piny. Ka Lubanga ci abuto piny. Ento Acholi, kit wan woro ki rwodiwa, wan wangeyo ki bene inge ni i Acholi Rwot dano aye keri, dano bed kwanyino. I ker ma dok pa tongo, kikwanyo dano ki i Rwot mwaka aryo madit adada. Acel kikwanyo ki te amyel, acel kikwanyo lok ya ki te amyel. Lok ocito piny. Me te amyel otimo tong mo ma dong pe romo titowu, ci kikwanyo Rwot ki bot lawote kimiyo bote. Ento adwogine bene dok i kom litino nongo obedo pwod, pien en dong pe kiwiro ki moo, nyo pien ominne-ni dong kiwiro ki moo, en ka kikwanyo Rwot kimiyo bote-ni pe dong kiwiro, adwogine dit adada. Me lok matwal. Me aryo, Rwot ma laworo. Naka ni jo lira gwer ma wun wugoyo obwolo kato kwede, go wod acala, yaro wange macalo nguu. Go wod acala, yaro wange macalo nguu, paro kom kano ni yam dong kwede pa lawol, go ma ka otwi kan lagwok ger calo nguu. Go minne Rwot Rwot onyut, Rwot laworo. Ka dano obino pong i gange ki i pyem-mi, tye marata. Ci dano ludito guteggi calo pita. Cwale a Rwot, jami luwiny dano aye keli. I Acholi, ngat mulony loyo Rwot peke, iwaco ni Rwot aye dong lalonyo loyo. Ento Acholi bene waco ni Rwot kire mo peke. Pien jami ma Rwot tye kwede weng me galwak, me gwoko lwak, gang Rwot kok mingi. Ci Rwot onyut lawor tye ding. Dano ocwalo koko go ger adada, ento lalweny olunga. En daa ki dano ni, Wun ca weng wubedo ka daa i kom Rwot pingo? Wun ca weng wubedo ka daa i kom Rwot? Pe amito winyo lok ngat mo dok omedde ki lok agoyo. Ci ka dano dong oa, winy, winy teko pa cwali. Dano ka dong oa ocito, ento dong gin omine ki ludito. Man aa, Rwot in irac, kok pa dano ma naka neni kwiny kok atir, in irac. Gin an akwero aye gin me cung do i dyekal ni, Ee, Rwot mo, dok ikiwek bot ludito, icwal lok. Wa kibolo ki lok ni, Go gengo kor onyut. I acel ka wa ni man go tye ka gengo kor onyut. Me lokke ni, loko calo tye gin mo ni ento nongo cwako man ma tye ka gengo kor onyut. Me ka kabaka, kabaka bedo calo Lubanga. Wan Rwot ki awora. En iyubowa piny bene. Ento ka Rwot ma pe tye atir, aculi pwonye otic ker pol i kabedo mapol adada. Aweco matwal keken. Ento ni aculi bino dong obut piny ka Rwot tye ka bino, ladit Rwot tima kica, an pe abibuto piny. Ento ka bino ka moti, myero agung ki pyem-mi. Me riyo woro pa cwale. Ento ryero me abuto piny nyo ma an laco me agungu piny, en onongo pe atimo, pien pe cik acwali dok aturo cik acwali. Ento woro ma an aworo in, koma in Rwot lira-ni, kadi nene an pe wukeyo jo lira, ci waco man Rwot, nongo aworo, awoyo pien in Rwot. Pien kiketo moo i nguti. Itye ki gin an apeke kwede, itye ki moo, itye ki bul. An ki kwana ma akwayo twatwal-li, moo mo pe i nguta. In iloya pienni. Amiyi woro ma lamal, ento pe kit naka larema waco ni, 'Pe abibuto piny calo bagani. Dok bene abikeco kom acwiny mo ma buto piny ma laco buto piny ni me woro Rwot. Meno tye ka yeto Rwot ayeta. Waworu rwodiwa ki tekwaro Acholi. Kit me tekwaro Acholi. Dok bene ka Rwot otingo cinge malo me juko dano, ci jo ka ner ki jo ka mwong tye ka laro ngom nge got lapono, ci otingo cinge malo ocwalo lukwenane. Ni nge, wa ki dano gua ki kunu kong gubin bota kany. Ka ooro ludito wa ni pito odoo, in pe ijok ane, in pe ijok amwong. Pe ce winy lok pa jo ludwoka ripot. Tekke Rwot ociko kit meno ni, Woro ma wan wumiyo ki Rwot i acwiny iye ni, Lara ngom calo kun cung woko, wek gin ma Rwot otimo-ni kong dong olube. Ma gunongo ene, Rwot oro. Lakub kin dano naka giculo kwo naka gimato kwot. Lakub kin dano ni lakwena pa Rwot ma en ikub kin dano ni lakwena pa Rwot eno ni kiculo ki bwong dyel en boli ni kal ka onywal dyel me ginywal ni en cwalo bot Rwot en dong dong ki mukene oweko aculo waco ni o bwong dyel. Ni ngat ma rine i kin jo ma kwo tye i kingi-ni, Rwot aye oro, dok i ker mapol pol-li weng, doggola ma gin ribo kwo tye. Tic ma itiyo-ni tiyo ki nying Rwot. Ci dong iwaco ni, O kwong dyel, inongo kwong dyel pien Rwot oori. Carolok dong wacwalo lok en neno. Ka tam ma gam lok pa roc eni, ne lok me roco paco pe pyem ki rwodi. Dong me roco paco pi peko rwodi acwiny tek adada. Dong me roco paco bene pe lok pa jo aryo. Komiti tye, jo ma moko lok tye malo, jo ma komiti me doro paco tye, komiti ma miyo tam bot jo ma moko lok-ki tye. Kingweko ma naka ki mana ni Peter waco ni wangweko ki malo ma pe lok ka wan obino ka pe lok ka ngat acel pe lok ka jo aryo. Jo mudyere ma bino ma gini gitiyo cul mo peke, pii pii mo peke, ginu mo peke. Pe bene amito ni ipwoya pien ka ipwoya ni rebe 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 ci pe icito itiyo lok mo malong kanyi bukane ni kony me peke. Kwoya ki weko kongo aye ikwoya adada pe icula maber. Kwoya ki tic ki dano macol itiyo kwede-ni. Kwoya ki cwalo litino i gang kwan. Kwoya ki weko mone mono atata nyeko col cwiny. Wek dano gukur nyim naka i nge got lapono ka cane ki wek gukur nongo ngat ma cito keno peke. Pe man me tengo nyim ma tye i nge ot kany an abut piny gitero naka ki i nge oda-ni. Ka wutimo eno-ni nongo dong ikwoya dong bed nongo icula odoco nongo banya dong pe i wiwu. Apwoyo matek adada, apwoyo, anwoyo dok ni jo lyero odong ki Rwot Lacwec. Rwot Lacwec mukwiro lok nyig omera madit oweko tin ma tye kany oweko watemo medde i lobo acwiny me lok ki dano. Rwot Lacwec eni ocwal tam i cwiny ngat acel acel odwodi ocak kwo manyen. Pe tek, yot adada. Pe nongo ni tek, rum cungi rwenyo i kome larum macon. Apwoyo ladit wa, apwoyo tutwal. Ber, wapwoyo.